Уе зӕр хорз, национ телеуынынады информацион службӕ уӕ зонгӕ кӕны фӕстаг хабӕрттимӕ студийы Гуккаты Иринӕ ӕмӕ нӕ равдысты. Сӕйрагдӕр фарстатӕ иу коронавирусы уавӕр республикӕйы рынчынты нымӕц ивгъуыд къуыриимӕ абаргӕйӕ 5 процентӕй фӕфылдӕр. Цӕуыл ма ныхас кодтой оперативон штабы ӕмбырды, уый радзурдзыстӕм. Мӕ дыууӕ кӕстӕр сывӕллоны ардӕм цӕудзысты ӕнӕмӕнгӕй дӕр. Ӕнхъӕлмӕ йӕм кастыстӕм. Ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ 280 сывӕллонӕн рӕвдауӕндон «Диалог» байгом кодта йӕ дуӕрттӕ сабитӕн. Рӕвдауӕндон арӕзт ӕрцыд нацпроект ӕххӕстгӕнгӕйӕ, банывыл кодтой бӕстыхайы алфамбылайы дӕр. Ныр ӕхсӕнадон транспорты бафидӕн ис банчы картӕйӕ. Ногдзинадӕй уал пайда кӕнынц Дзӕуджыхъӕуы фӕндзайӕвдӕм маршрутон бӕлццӕттӕ. Цӕгат Ирыстоны фӕзындзӕн медицинон туаггуыры завод. Сергей Меняйло бабар кодта дзуапдӕттӕг ведомствотӕн ӕмӕ министрадтӕн хъуыддагмӕ ӕркӕсын ӕмӕ сӕ хъуыдытӕ йӕ арӕзтады фӕдыл зӕгъын. Уый тыххӕй ныхас цыд оперативон штабы ӕмбырды. Хицауады уӕнгтӕ ма ӕрдзырдтой республикӕйы эпидемиологон уавӕры тыххӕй дӕр. Хъуыддаг у зӕрдӕхсаинаг. Ивгъуыд къуыримӕ рынчынты нымӕц фӕфылдӕр 5%. Фыццаджыдӕр уымӕн, ӕмӕ цӕрджытӕ не ххӕст кӕнынц санитарон домӕнтӕ. Ӕмӕ кӕд фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы кусджытӕ арӕх саразынц рейдтӕ, ныхас кӕнынц адӕмимӕ, уӕддӕр уавӕр нӕ ивы. Зӕгъӕм, абон арӕзт ӕрцыд 45 ахӕм санитарон ӕркасты, дыууӕйы дзы сбӕрӕг кодтой фӕткхӕлдтытӕ. Сергей Меняйло фӕсидт бӕрнон кусджытӕм, цӕмӕй фӕкарздӕр кӕной домӕнтӕ. Оперативон штабы ма ныхас цыд вакцинацийыл дӕр. Ӕнӕниздзинадмӕ цӕстдарды управленийы специалисттӕ куыд загътой, афтӕмӕй адӕм прививкӕтӕ къаддӕр кӕнынц. Цӕгат Ирыстоны иммунизаци ацыд цӕрджыты 37 процентӕй фылдӕр. Иу бонмӕ республикӕйы прививкӕтӕ скӕнынц 648 адӕймаджы. Афтӕмӕй та гӕнӕнтӕм гӕсгӕ медицинон кусджытӕн сӕ бон у иу бонмӕ прививкӕтӕ скӕнын 6000 адӕймагӕй фылдӕрӕн. Ӕмбырды ма лӕмбынӕгӕй ӕрдзырдтой рынчындӕттӕ куыд ӕххӕстгонд сты туаггуырӕй, ууыл дӕр. Сергей Меняйло бабар кодта ацы фарстамӕ сӕрмагонд цӕст дарын. Коронавирусы уавӕр республикӕйы хуыздӕр нӕ кӕны, ууыл дзурӕг та статистикӕ. Ивгъуыд суткӕмӕ рынчындӕттӕм бахауд 67 адӕймаджы. Ӕдӕппӕтӕй та сӕхи ковидӕй дзӕбӕх кӕнынц 1041 пациенты. Эндокринологон диспансеры 100 бынаты ковидӕй рынчынтӕн сарӕзтой ӕфсӕддон госпиталы тыхтӕй пациенттӕн ӕххуыс кӕнынц ӕвӕстиатӕй. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министры хӕдивӕджы хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Томайты Тамара куыд загъта, афтӕмӕй Цӕгат Ирыстоны вакцинӕйы бӕрӕггӕнӕнтӕ иннӕ регионтимӕ абаргӕйӕ сты ныллӕгдӕр. Коллективон иммунитет та прививкӕтӕ хъуамӕ скӕной цӕрджыты 60%-ы. Штамм, который сейчас Коронавирусы хуызтӕй иу дельта-штамм тынгдӕр тых кӕнын райдыдта адӕмы ӕнӕниздзинадыл раздӕримӕ абаргӕйӕ. Уымӕ гӕсгӕ рынчынты уавӕр дӕр зындӕр у. Хи бахъахъхъӕнӕн ис вакцинацийы фӕрцы. Кӕд адӕймаг уыд коронавирусӕй рынчын, уӕддӕр ӕй хъӕуы прививкӕ скӕнын. Вакцинаци кӕнгӕ у ӕхсӕз мӕй ӕхсӕз мӕймӕ. Уавӕр хынцгӕйӕ сӕрмагонд цӕстдард цӕуы ӕхсӕнадон бынӕттӕм. Ӕрвылбон санитарон-эпидемиологон домӕнтӕ куыд ӕххӕст кӕнынц, уый бӕрӕг кӕнынц фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы специалисттӕ. Радон рейдты хатдзӕгты тыххӕй нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Социалон дистанци, маскӕтӕ дарыны фӕтк, буары тӕвды бӕрӕггӕнӕнтӕн сӕрмагонд журнал ӕмӕ дезинфекцигӕнӕн мадзӕлттӕ. Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы амынддзинӕдтӕм гӕсгӕ алы ӕхсӕнадон куыстуаты дӕр хъуамӕ ацы домӕнтӕ ӕххӕст кӕной. Сотрудники Роспотребнадзора пришли к нам. Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы специалисттӕ бӕрӕг кӕнынц нӕ куыстуаты санитарон-эпидемиологон домӕнтӕ куыд ӕххӕстгонд цӕуынц, уый. Бахизӕны цӕрджытӕн дӕттӕм медицинон маскӕтӕ, ӕрмкъухтӕ, ис дзы къухтӕн дезинфекцигӕнӕн гӕрз дӕр. Фӕлӕ ахӕм ӕмбарындзинад се ппӕтмӕ нӕ разыны. Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды специалисттӕ Уӕрӕсейы гвардийы минӕвӕрттӕ ӕмӕ барадхъахъхъӕнджытимӕ иумӕ ӕхсӕнадон хӕрӕндӕтты расидтысты радон рейд. Цалдӕры рабӕрӕг кодтой фӕткхӕлдтытӕ. Рабӕрӕг кодтам уагхӕлдтытӕ, бӕлвырддӕр та кусджытӕ нӕ дарынц маскӕтӕ, нӕ нысан кӕнынц буары тӕвды бӕрӕггӕнӕнтӕ, не ххӕст кӕнынц социалон дистанци. Санитарон-эпидемиологон домӕнтӕ ӕххӕст кӕныны рейдты специалисттӕ рацӕуынц ӕрвылбон. Дарддӕр бӕрӕг кӕндзысты ӕхсӕнадон транспорт ӕмӕ базарадон бынӕттӕ. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, нӕ бӕстӕйы медицинон маскӕтӕ дарыны фӕтк ӕнӕмӕнг кӕй у. Низӕй хи бахъахъхъӕнӕн ма ис вакцинаци ацӕугӕйӕ. Калоты Дзерассӕ, Дзукъаты Эллада, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстоны национ проекты райрӕзтыл Тускъаты Таймураз ӕрдзырдта хицауады уӕнгты ӕмӕ районты разамонджытимӕ сӕрмагонд ӕмбырды. Тускъаты Таймураз куыд бафиппайдта, афтӕмӕй республикӕйы финансты уавӕр ӕмӕ бӕрӕггӕнӕнтӕ сты зӕрдӕхсаинаг. Зӕгъӕм, Цӕгат Ирыстоны хъуамӕ самал кӕна 10 бынативгӕ медицинон комплексы, ныртӕккӕ дзы дыууӕ фӕхӕццӕ сты Рахизфарсы ӕмӕ Мӕздӕджы районтӕм. Тагъд рӕстӕджы ма республикӕйы райсдзӕн ноджыдӕр цыппар. Фӕрӕзтӕ фаг кӕй нӕ кӕнынц, уый тыххӕй тас у, хъуыддаг кӕронмӕ кӕй нӕ сӕххӕст уыдзӕн, уымӕй. Мӕздӕджы дадзинты центр хъуамӕ ифтонггонд ӕрцӕуа хъӕугӕ медицинон кусӕнгӕрзтӕй. Ныртӕккӕ компьютерон томограф самал кӕнынӕн контракт фыст ӕрцыдис, фӕлӕ йӕ бынат цӕттӕ нӕу. Цӕуынц дзы цалцӕггӕнӕн куыстытӕ. Ӕмбырды ма дзырдтой санитарон авиацийы пайдадзинадыл дӕр. Ног рӕвдауӕндон 280 сабийӕн нырыккон кабинеттӕ ӕмӕ хъазӕн фӕзтӕ. Абон кадджын уавӕры Дзӕуджыхъӕуы нудӕсӕм микрорайоны байгом сывӕллӕтты рӕвдауӕндон «Диалог». Скъолайы агъоммӕ уагдон байгом кодтой Сергей Меняйлойы уынаффӕмӕ гӕсгӕ. Уазджыты хсӕн уыдысты сабитӕ, сӕ ныййарджытӕ ӕмӕ республикӕйы хицауады уӕнгтӕ. Цавӕр уавӕртӕ сарӕзтой сывӕллӕттӕн, уый тыххӕй радзурдзӕн Хуасдзауты Алинӕ. Ног рӕвдауӕндон йӕ дуӕрттӕ кӕй байгом кӕндзӕн, уымӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты куыд сабитӕ, афтӕ сӕ ныййарджытӕ дӕр. Ӕхсызгон хабары фӕдыл сын арфӕйы ныхӕстӕ ракодта республикӕйы парламенты сӕрдар Алексей Мачнев. Самый большой праздник будет тогда, когда из этих маленьких прекрасных детей завтра в большую жизнь вступят великолепные граждане, защитники Родины, хлеборобы, сталевары, бизнесмены, ученые, космонавты. Это наше будущее. А для будущего надо создавать настоящее. А настоящее – это вот сегодняшний день. И вот этот прекрасный детский садик. Кадджын уавӕры сырх лентӕ алыг кодтой. Рӕвдауӕндоны бынат ис 280 сывӕллонӕн, 15 къорды. Алы къордӕн дӕр йӕхи фӕлладуадзӕн ӕмӕ хиирхӕфсӕн уаттӕ. Спортӕй сабитӕ архайдзысты гимнастикӕйы ӕмӕ спортивон залты. Сифтонг кодтой музыкалон кабинет дӕр, хицӕнӕй медицинон блок. Ис дзы дохтыр ӕмӕ медицинон хойӕн бынат, стӕй процедурон кабинет. Бӕстыхайы фыццаг уӕладзыджы та хӕринаг цӕттӕгӕнӕн цехтӕ. Один разделочный цех мяса и для мяса и рыбы, второй разделочный цех – это для овощей. Далее мы находимся вот в самом важном помещении этого блока – это горячий цех. Горячий цех полностью оборудован всем современным оборудованием, все работает, все функционирует. Очень приятно, что есть вот у нас такой лифт, подъемный лифт, готовую продукцию этот лифт будет поднимать на второй этаж. А там уже в раздаточных комнатах воспитатели и помощники воспитателей будут обслуживать ребят. Ам та сывӕллӕттӕн фидардӕр кӕндзысты се нӕниздзинад, ахуыр кӕндзысты ленк кӕныныл. Бассейн у 60 сантиметры арфӕн. Йӕ дон ын ӕппынӕдзух сыгъдӕгӕй дарынц сӕрмагонд системӕйы руаджы. Бассейны алыварс пъол у хъарм, сывӕллӕттимӕ та кусдзӕн дӕсны специалист. Уыцы иу рӕстӕг дзы архайдзысты 10 сабийы. Нудӕсӕм микрорайоны рӕвдауӕндон аразын райдыдтой 2002 азы майы нацпроект «Жилье и городская среда»-йы фӕлгӕты. Кӕрты сифтонг кодтой хъазӕн фӕзтӕ. Сӕ уӕлцъар сывӕллӕтты ӕдасдзинадӕн у резинӕйӕ. Какие-то моменты приходилось корректировать уже по ходу строительства. Кусын куы райдыдтам, уӕд бахъуыд проектмӕ ивддзинӕдтӕ дӕр бахӕссын, уымӕн ӕмӕ, зӕгъӕм, зынгсирвӕзты ныхмӕ домӕнтӕ дӕр ӕппынӕдзух ивынц. Майы бадзырд бафыстам, 2002 азы кӕрон та ӕппӕт куыстытӕ дӕр баххӕст кодтам. Авд мӕймӕ объект уыд цӕттӕ. Нӕ размӕ нын сӕвӕрдтой хӕс цыбыр рӕстӕгмӕ рӕвдауӕндоныл бакусын. Къордты сабитимӕ кусдзысты логопедтӕ ӕмӕ психологтӕ. Уӕлӕмхасӕн ахуырады программӕмӕ гӕсгӕ сывӕллӕтты ахуыр кӕндзысты националон ӕмӕ нырыккон кӕфтытыл. Ног рӕвдауӕндоны руаджы зынгӕ фенцондӕр уыдзӕн, микрорайоны цы бинонтӕ цӕрынц, уыдоны уавӕртӕ. Куы нӕ нын у ӕхсызгон, уӕлдайдӕр хӕстӕг цӕрӕм ардӕм, ӕнцон ӕрбакӕнӕн уыдзӕни сывӕллӕтты, къахӕй дӕр нӕ бон у ӕрбауайын. Мӕ дыууӕ кӕстӕр сывӕллоны ардӕм цӕудзысты ӕнӕмӕнгӕй дӕр. Ӕнхъӕлмӕ йӕм кастыстӕм. Рӕвдауӕндоны хъомылгӕнинӕгты номхыгъд уал цӕттӕ кӕнынц, хӕстӕгдӕр рӕстӕг та диалог райдайдзӕн кусын. Хуасдзауты Алинӕ, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Абон Цӕгат Ирыстоны Центрон ӕвзарӕн къамисы сфидар кодтой Цӕгат Ирыстоны иумандатон ӕвзарӕн зылды бюллетены текст. Ис дзы авд мыггаджы. Закъоны домӕнтӕм гӕсгӕ хынцгӕйӕ сты алфавитмӕ гӕсгӕ ӕвӕрд. Алы рӕнхъы дӕр фыст ис кандидаты тыххӕй бӕлвырд информаци, йӕ райгуырд аз, цӕрӕнбынат, куысты бынат ӕмӕ цы партимӕ хауы, уый. 16 августы та Уӕрӕсейы Центрон ӕвзарӕн къамисы ацыд федералон ӕвзарӕн бюллетены бынӕттӕ жеребьевкӕ. Ӕдӕппӕтӕй компанийы ис 14 политикон партийы. Республикӕйы Центрон ӕвзарӕн къамисы сӕрдар Моргуаты Жаннӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ, бюллетентӕ хъахъхъӕд сты цалдӕр къӕпхӕнмӕ гӕсгӕ. На лицевую сторону будет нанесена тангирная сетка зеленого цвета. Бюллетень будет защищен специальной маркой. На каждом бюллетене будет такая марка, подписи двух членов участковой избирательной комиссии и печать. Избирательные бюллетени мы планируем передавать в участковые комиссии 15 сентября для проведения соответствующей работы, то есть маркировки, пересчета и начало работы непосредственно в дни голосования 17, 18 и 19 сентября. Дзӕуджыхъӕуы Абайты Васойы номыл уынджы стай ӕвдӕм бирӕфатерон хӕдзары цӕрджыты тыхсын кӕны сӕ цӕрӕнбынаты уавӕр. Цыппӕрӕм уӕладзыджы хъарм доны хӕтӕл атыдта. Цӕрджытӕ ӕххуысагур куы цӕрӕнуӕтты коммуналон службӕмӕ фӕцӕуынц, куы разамынддӕттӕг компанимӕ, фӕлӕ хъуыддаг йӕ бынатӕй дӕр нӕ фезмӕлд. Цы уавӕрты цӕрынц адӕм, уый федтой ме мкусджытӕ. Вот это не менялись. Этот дом сдали в эксплуатацию в 80-м году. Дыууӕ мӕйы размӕ Абайты Васойы номыл уынджы стай ӕвдӕм хӕдзары дондзӕуӕн хӕтӕл атыдта. Уӕдӕй нырмӕ фатерты хъарм дон нӕ кӕлы. Цӕрджытӕ ӕххуысагур бацыдысты прокуратурӕмӕ ӕмӕ цӕрӕнуӕттӕм цӕстдарды службӕмӕ, фӕлӕ сӕ уавӕр нӕ фӕхуыздӕр. Лилась вода. Дон калд ӕмӕ калд, хӕдзары къултӕ ныххуылыдз сты, хъуына дӕр систы. Хӕтӕлтӕ та афтӕ дӕр не сцалцӕг кодтой. 40 азы размӕ ӕвӕрд сты, 1980 азы хӕдзар куы сарӕзтой, уӕд. Уӕдӕй нырмӕ цалцӕггонд никуы уыд. Бесолты Аннӕйы фатеры къултӕ ӕмӕ царӕй хъуына нал цӕуы. Электрон тыхӕй та ӕппӕт агъуыстыты дӕр иумӕ нӕ пайда кӕнынц. Тӕссаг у. Ахӕм уавӕрты бинонтӕн дыууӕ сывӕллонимӕ цӕрын зын у. В итоге, когда уже дом начал мокнуть насквозь, натяжной потолок лопнул, потому что кипяток шел. То есть с потолка текла горячая вода? Да, прям кипяток. На четвертом этаже у нас прорвал стояк, и то есть по подвал полностью насквозь мокрый дом. И вот такая сейчас картина. Ахӕм цартӕ та ис уӕллаг уӕладзгуыты фатертӕн алы къӕвдайы рӕстӕг дӕр хъизӕмар кӕнынц. Алы рӕтты лӕууынц тастӕ, сӕхи тыхтӕй цар бампъузынц, уӕд та дон иууылдӕр пъадвалы балӕууы. Канализацийы хӕтӕлтӕ раивтой ӕртӕ мӕйы размӕ, фӕлӕ уӕддӕр арӕх атонынц, ӕмӕ уӕд чъизи ӕмӕ ламийӕ уӕрагмӕ свӕййы. Уыцы ӕвзӕр тӕф апарахат вӕййы ӕнӕхъӕн зылдыл. Цӕрджытӕ хӕдзармӕ зилынц сӕхӕдӕг, къултӕ сӕрдынц, ахорынц сӕ. Ног хӕтӕлтӕн дӕр ӕхца ӕрӕмбырд кодтой. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ цӕрӕнуӕтты коммуналон лӕггӕдтӕн дӕр сӕ фылдӕр хай фидынц ӕрвылмӕй. Уымӕ гӕсгӕ йӕ не мбарынц, ахӕм цӕстӕй сӕм цӕмӕ кӕсынц, уый. Фӕлӕ уӕддӕр зӕрдӕ дарынц, сӕ риссаг фарста тагъд рӕстӕг лыггонд кӕй ӕрцӕудзӕн, ууыл. Дзӕдзойты Фатимӕ, Дзапарты Георгий, Ирыстоны хабӕрттӕ. Бӕлццӕтты удӕнцойӕн ӕрвылбон арӕхӕй-арӕхдӕр пайда кӕнӕм банчы картӕтӕй дуканиты, кафеты, ныр та ма картӕйӕ бафидӕн ис ӕхсӕнадон транспорты фӕндаггаг дӕр. Проекты райрӕзтыл ӕмгуыст кӕнынц транспортон компани ӕмӕ Сбербанк. Ногдзинад горӕты цӕрджыты зӕрдӕмӕ цӕуы ӕви нӕ, уый тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕг. Маршрутон таксийы науӕд электрон хуызы лӕггӕдтӕн банчы картӕйӕ фидыны фӕтк ӕхсӕнады ныффидар. Нырыккон технологитимӕ ӕмдзу кӕны ӕхсӕнадон транспорт дӕр. Зӕгъӕм, фӕндзай ӕвдӕм маршрутон таксийы цӕугӕйӕ фӕндаггаг бафидӕн ис банчы картӕйӕ. Ахӕм хуызы хӕдзарӕй куыстмӕ ӕмӕ фӕстӕмӕ фӕцӕуы фӕсивӕды социализацийы центры кусӕг Хӕмыцаты Фатимӕ. На нашем маршруте вы можете уже оплатить по безналичному расчету картой или телефоном. Электрон хуызы лӕггӕдтӕн фидын Фатимӕйӕн у удӕнцой. Не всегда бывает наличка, к сожалению. Гӕххӕттын ӕхцатӕ алы хатт дзыппы нӕ вӕййы. Адӕм арӕхдӕр се хцатӕ дарынц картӕйы, уый у тынг хорз, мӕнмӕ гӕсгӕ фӕлхасгӕнджытӕн дӕр у ӕнцондӕр. Эквайринг кӕй хонынц, уый нырма уал кусы фӕлварӕны хуызы. Проектыл бакуыста транспортон компани Сбербанкимӕ ӕмгуыст кӕнгӕйӕ. Отрабатываются методики оплаты для этого, для Кусӕн фидӕны ног гӕнӕнтыл алцыдӕр хъуамӕ уа адӕмы удӕнцойӕн. Ахӕм фӕлтӕрддзинад нӕм нӕма ис. Системӕ фӕлварӕм фӕндзай ӕвдӕм маршрутыл. Цы фӕлтӕрддзинад нӕм фӕзына, уымӕй фидӕны спайда кӕндзыстӕм иннӕ маршруттыл дӕр. Цӕрджыты удӕнцойӕн проектӕн ис ноджы иу хорз миниуӕг. Век высоких технологий, можно так сказать. Ныртӕккӕ ног гӕнӕнты дуг ӕрлӕууыд. Фӕндаггаг бафидӕн ис онлайн хуызы. Бӕлццӕтты фылдӕр хай ацы ногдзинадӕй разыйӕ баззадысты. Уыимӕ ма ӕхсӕнадон транспорты лӕггӕдты куыстуатӕн дӕр хъалонтӕ фидыны хъуыддӕгтӕ ацы ногдзинады руаджы бӕлвырддӕр уыдзысты. Онлайн хуызы лӕггӕдтӕн куыд бафидӕн ис, ууыл дзурӕг сты транспорты мидӕг сӕрмагонд амынддзинӕдтӕ. Уӕвгӕ техникон ногдзинадӕй бӕлццӕттӕ пайда кӕнын нӕ тагъд кӕнынц. Пассажиры не всегда видят наклейку. Алы бон ныхас кӕнӕм шофыртимӕ. Ӕнцон сын у аппаратӕй пайда кӕнын. Бӕлццӕттӕм ӕй радӕттынц. Бӕлццӕттӕ бирӕ хатт информацион сыфтӕ онлайн хуызы фидыны тыххӕй нӕ фенынц. Уымӕ гӕсгӕ сын шофыртӕ сӕхӕдӕг фӕзӕгъынц, ахӕм лӕггадӕй спайда кӕнӕн кӕй ис, уый. Цӕрджытӕн ӕхсызгон вӕййы уыцы хабар фехъусын. Мӕнмӕ гӕсгӕ, раст фӕндагыл ӕрлӕууыдыстӕм. Онлайн-фиддонтӕ фӕндзай ӕвдӕм маршруты кусын райдыдтой ӕрӕджы. Экспертты ныхӕстӕм гӕсгӕ, фӕлварӕн проектӕн ис хорз фидӕн. Цӕмӕй уавӕр йӕ бынатӕй сӕнкъуыса, уый тыххӕй та адӕймагӕн хъӕуы химӕ дарын банчы картӕ. Уазиты Зӕлинӕ, Брытъиаты Феликс, Куыдзӕгты Азӕмӕт, Ирыстоны хабӕрттӕ. Дзӕуджыхъӕуы Терчы былгӕрӕттӕ ссыгъдӕг кодтой хӕдтулгӕты цӕлхытӕй. Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты уӕнгтӕм ацы курдиатимӕ бацыд бынӕттон цӕрӕг Тъехты Владимир. Ныр афӕдзы дӕргъы йӕ хӕдзары бакомкоммӕ сты цӕлхытӕ калдӕй. Бырӕттыл ӕндзарын кӕй райдыдтой, уый аххосӕй нӕ уыд хӕдзӕртты рудзгуытӕ байгом кӕнын, стӕй донгӕрӕтты тезгъо кӕнын. Цӕрджытӕ ахӕм уавӕрӕй тынг сфӕлмӕцыдысты. Фыццаг дыууӕ цалхы резинӕйы бахастой арӕзтадмӕ ӕмӕ сыл бандзӕрстой. Адӕм фӕдис амбырд сты сау фӕздӕгмӕ. Ӕз фӕдзырдтон зынгхуыссынгӕнджытӕм. Арт ахуыссын кодтой, фӕлӕ ууыл хъуыддаг нӕ ахицӕн. Резинӕйыл ӕндзарын райдыдтой ацы ран, стӕй раздӕрӕй арӕхдӕр. Хионтӕ регионалон къорд «Молодежка ОНФ», ресурсон центр «Доброволец Кавказа» бынӕттон цӕрджытимӕ иумӕ сӕ курдиат бахастой спецэкосервисы кусджытӕм, ӕдӕппӕтӕй бӕстыхаймӕ раластой дыууӕ тоннӕ резинӕйӕ фылдӕр. Ахӕм мадзӕлттӕ цӕуынц ӕдзух. Ныридӕгӕн Терчы былгӕрон уавӕр фӕхуыздӕр. Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты регионалон штабы ӕмсӕрдар Цӕгӕраты Руслан куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй бырӕттӕ кӕнынц къаддӕр. Ну, вообще периодически это все. Арӕх расидӕм ахӕм зиутӕ. Бирӕ адӕм нӕм ӕрбацӕуы алыгъуызон курдиӕттимӕ. Фӕндид нӕ, цӕмӕй сӕхӕдӕг дӕр архайой ахӕм мадзӕлтты, уымӕн ӕмӕ нӕ горӕт фӕсыгъдӕгдӕр уыдзӕн ӕрмӕст иумӕйаг куысты руаджы. Дыууын ӕхсӕз регионы равӕрдтой сӕ националон хӕринӕгтӕ фӕсивӕдон форум Таврида-йы ацы аз гастрономон къабаз фыццаг хатт сси хицӕн арты скъола. Дзӕуджыхъӕуы базарадон-экономикон техникумы студенттӕ дӕр форумы бацархайдтой, дисы цӕмӕй бафтыдтой, уый тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕг. Хӕрзад ӕмӕ рӕсугъд хӕринаг скӕнын у ӕцӕг аивадон дӕсныйад. Дзӕуджыхъӕуы базарадон-экономикон техникумы студенттӕ дӕр уыцы хъуыдыйыл хӕст сты. Фӕсивӕд бацархайдта форум Таврида-йы, бӕлвырддӕр зӕгъгӕйӕ та, ӕвдӕм ахуырадон семинар «Вкусный джаз-ы». Практикӕйы хуызы ӕвзонг хӕринаггӕнджытӕн сты фыццаг ахӕм ахуыртӕ, зонындзинӕдтӕ ӕмӕ ахӕм ӕнкъарӕнтӕ абарӕн ницӕимӕ ис. Много знакомств с различными влиятельными людьми, с различными организаторами этого мероприятия. Также подружились со многими участниками, остались довольны организаторами. В целом мероприятие соответствовало нашим ожиданиям, даже в какой-то мере превысило наши ожидания. Эмоций было очень много у нас положительных, и опыта и знаний также было получено очень много. Сӕ националон хӕринӕгтӕ арт-кластеры равӕрдтой дыууын ӕхсӕз регионы минӕвӕрттӕ, се хсӕн Цӕгат Ирыстоны минӕвӕрттӕ. Мадзалы кадджын уазӕг уыд Уӕрӕсейы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты фӕдыл министр Сергей Лавров. Ӕрбахуыдтой йӕ ирыстойнаг уӕлибӕхтӕ саходынмӕ, йӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдысты. Мы его гостили пивом, он сразу... Чъиритӕй уӕлдай ма сахуыста ирон бӕгӕныйӕ. Йӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыд. Ирон националон фынг кӕй у, уый Сергей Лавров дардӕй дӕр базыдта. Дӕсныйады сусӕгдзинӕдтӕ ахуырдзаутӕн дзырдтой къабазы ӕцӕг профессионалтӕ, сӕйраг хӕринаггӕнджытӕ, ресторатортӕ, бренд-шефтӕ ӕмӕ адджинаггӕнджытӕ. Наши ребята получили приглашение на стажировку. Нӕ фӕсивӕд хуынд ӕрцыдысты ресторан «Русский» стажировкӕ ацӕуынмӕ. Йӕ хицау у Волков Медведев Александр. Уымӕй уӕлдай ма сын сарӕзта дӕсныйадӕвдисӕн ахуыртӕ, студенттӕ мадзалӕй разӕй баззадысты. Хъырыммӕ балц аразджытӕ, республикӕйы фӕсивӕды хъуыддӕгты фӕдыл комитет, куратор, Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты минӕвар Цӕгӕраты Руслан. Тынг хорз сӕхи равдыстой, бацархайдтой алы хъуыддӕгты дӕр, ахуыры дӕр, улӕфгӕ дӕр бакодтой, хӕринаг дӕр кодтой. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕхи ирон, ӕнӕ ирон кӕрдзынтӕй дӕр хъуыддаг нӕ ацыди. Мӕ фӕнды, цӕмӕй фылдӕр архайой не рыгон фӕсивӕд. Уый тыххӕй мӕ гӕсгӕ махмӕ тынг дзӕбӕх фӕсивӕд, ӕрыгон, тыхджын фӕсивӕд, рӕсугъд ӕмӕ хъуамӕ сӕхи вдисой. Алы форумтӕ дӕр хъуамӕ цӕуой ӕмӕ нӕ ӕрыгон фӕсивӕды комитет кусы, цӕмӕй дарддӕр дӕр фылдӕрӕй-фылдӕр цӕуой ӕмӕ сӕхи хуыздӕр ӕвдисой. Ахӕм форумты фӕрцы ӕрыгон дӕснытӕн фадат ис сӕ курдиат равдисынмӕ. Уымӕй уӕлдай, Уӕрӕсейы иннӕ субъектты минӕвӕртты фӕлтӕрддзинадмӕ базонгӕ уӕвынӕн. Арт-кластер – это очень здорово, Таврида. Там принимало участие очень много поваров, как начинающих, так уже и опытных. И все они между собой делились опытом незабываемым, который очень важен в нашей сфере деятельности. Ведь в нашем регионе, допустим, нет каких-то определенных продуктов. Они привозили нам их и показывали. Ацы аз хӕринаггӕнӕн къабаз сси арт-скъолайы хицӕн хай. Баиу кодта хӕринаггӕнджыты ӕмӕ рестораторты Уӕрӕсейы алы регионтӕй. Цы зонындзинӕдтӕ райсой, уыдон та хӕстӕгдӕр рӕстӕг фӕлхат кӕндзысты практикӕйы хуызы. Брытъиаты Феликс, Богъиты Диана, Кокойты Владимир, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ирд ӕмӕ арф ӕнкъарӕнты фӕдыл ацӕугӕйӕ фыдӕлты уӕзӕгыл сӕмбӕлын. Нӕ республикӕйы та ногӕй этнолагерь Алайнаг фӕд суазӕг кодта нӕ бӕстӕйы алы регионты цӕрӕг ирӕтты. Ацы, ацы проект ӕххӕстгонд цӕуы национ ахастдзинӕдты фарстаты фӕдыл министрады хъӕппӕрисӕй 2015 азӕй нырмӕ. Программӕйы фӕлгӕты абалц кӕндзысты национ музеймӕ, банкъардзысты ирон ӕвзаджы ӕрфытӕ, фендзысты Цӕгат Ирыстоны алӕмӕты ӕрдз. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Деметы Людмила Самарайы цӕры. Йӕ уӕгъд рӕстӕг ӕрвитынмӕ ссыд Цӕгат Ирыстонмӕ. Балцмӕ сразӕнгард кодта Ирыстоны алӕмӕты ӕрдз. Йӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыд. Культурон-ахуырадон этнолагерь Алайнаг фӕд-ы бацархайыны гӕнӕн ын куы фӕцис, уӕд бирӕ нӕ хъуыды кодта. Мӕ зӕрдӕ тынг рухс кӕны абон ацы ран кӕй дӕн. Стыр бузныг алкӕмӕн дӕр, йӕ къух чи бавӕрдта ацы хъуыддагыл, уымӕн, ӕмӕ цӕмӕй куыд тыхджын уыдыстӕм алы хатт дӕр, ахӕм тыхджындӕр куыд уӕм, ӕмӕ фыццаджыдӕр нӕ Уӕрӕсейӕ амондджын ӕмӕ сабырдзинад куыд уа. Этнолагерь Алайнаг фӕд ногӕй йӕ рӕдау дуӕрттӕ байгом кодта нӕ бӕстӕйы алы регионты минӕвӕрттӕн, ирон уидӕгтӕ кӕмӕн ис, уыдонӕн. Проект ӕххӕстгонд цӕуы нациты хсӕн ахастдзинӕдты фарстаты фӕдыл министрады хъӕппӕрисӕй 2015 азӕй нырмӕ. Стыр ӕххуыс ын ацы хъуыддаджы кӕны фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты комитет, уыимӕ ӕхсӕнадон змӕлд Стыр Ныхасы минӕвӕрттӕ. Арфӕгонд уыд уе ппӕт дӕр. Тынг ӕхсызгон нын у, ацы аз нӕ къухы кӕй бафтыди нӕ фӕсивӕды сымбырд кӕнын, ирон фӕсивӕды. Уыцы хабар фарон нын нӕ рауадис. Краснодарӕй, Ярославлы ӕмӕ Самарайы областӕй Хуссар Ирыстоны минӕвӕрттӕн сӕрдыгон культурон-ахуырадон курсыты фӕлгӕты сараздзысты цымыдисаг балцытӕ историон бынӕттӕм, музейтӕм, зынгӕ бынӕттӕм, ирон чъиритӕ кӕнынӕй дӕсныйад ӕвдисӕн ахуыртӕ, сдзурын сӕ кӕндзысты кафты ӕвзагыл. Проект ӕххӕстгӕнгӕйӕ сын Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты рухстауджытӕ ӕргом кӕндзысты ирон ӕвзаджы сусӕгдзинӕдтӕ. Цымыдисаг кӕсы ирон ӕгъдау бирӕ адӕмтӕм. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ Хуыцауы фӕндӕй кӕд фылдӕрӕй-фылдӕр кӕниккам нӕ уазджытӕй. Ӕмӕ се гас дӕр абон сӕм куыд бакастыстӕм, афтӕмӕй тынг цымыдисаг уыдысты. Стӕй уӕд алчидӕр сӕфт фӕзӕгъы, мӕ зонгӕтӕн дӕр ма зӕгъдзыстӕм ӕмӕ фидӕнмӕ немӕ ма фылдӕр адӕм ӕрхондзыстӕм. Республикӕйы уазджытӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы цымыдисаг ирд программӕ. Бацархайын дзы у йӕ бон алкӕмӕн дӕр, 18 азы 35 азы онг кӕуыл цӕуы. Проект Алайнаг фӕд-ы сӕйраг хъуыды у Ирыстоны дӕр чи цӕры, уыдоны фӕхӕстӕгдӕр кӕнын сӕ фыдыуӕзӕгмӕ, культурӕмӕ, ӕвзагмӕ. Гӕззаты Зӕринӕ, Бититы Давид, Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Ӕнӕниз ут ӕмӕ хорз хабӕрттӕ хъусут. Хӕрзизӕр.